Laman. Laman haiba wahai asi kayamuk yamna mayai kalli, kayamuk yamna phatte haiba miyoiba pumbana khangido. Adubu thamoida pendaba ningamdabana helabadi phatte hairabasu tawdana tokte kana amana machatla taibangi. Mama mapa laitaba lamja sara oiningba machabu taibangda leiramgadra. Adubu laibakta tamlamlabada kana amana thaiduna chatpa ngamdedo. Luching lembi magi kaduda kapli penaba pumba isore tainari. Aina kanada kari soy khilan khiduna asiguma chairak ase iphamda pibibana. Ayamna wari. Ima nacha yamna wari. Teng thaduna haijarabasu kanana ningol mahaki mateng tawbigani. Masa madong kaptuna wajaba nattana karigi tawganido. Luching lembi sakta chuda yamna changkholi. Ngawna paliba kuchuda ningdu yenya taba samlang aduna ningongi leiteng hengatpani. Yenglu khuding ningthibana pakhang macha kayana khoidabani. Mahakpo ahanba uba matamda asumak. Law matam ka oire ayuki chai sing chaba loirabada luching lembi law pengba chatnaba loisinduna leiri. Magidamak khulaikai asida kanasa leiba nate. Mama amadi mapana thambiramba yumpham amadi hingola sinattana. Piklingai pungkak chawrakpadagi mahak hingnaba lanthengda chawna thodang yaduna ngasi phawba hinglakpani kanasu yaudana. Nongju nungsa kumbi kalin haiba ama leite leisabi magi maphamda aphang-aphangba thabaksui leikaigi mina magi thaunabo yamna thagatli amadi mayamna mahakpo yamna nungsi. Nungsibiba lairabadi nungsidaba amasu lay haibaduni. Prab loisinaba hotnairingai tanja adudani. Mata tharikna mabu kauba lakpado taha. Lembi, nangbu loidriba haiba. Asomda loinangai hawre haiba. Khara thuroba, onthona su tapkhre nangse. Ngangdana thongalomdagi changlakpana haujiti thari mata luching lembi ki manak nakna lepledo. Aduga loisinduna leiribi matabu yengi. Luching lembi masamadu semna khummi. Lore ta, thabak mayam asida hekta thengdokhiba. Kharangana loisinga tawbase, hekta yadaba, adunani. Hoi, adubudi chumi. Thabak pumbase nangna loina tawgadoribanido. Nakhoigidi. Hoise, loisilo, chatnaba tawrasi. Ngaihaki matung laisabi anidu punna labuk maikai panglakli. Aduga leikaigi ahalsing aduga awana khangda lawpeng minnari. Laisabi ni hairabasu ikaide maramdi khulasigi sintha sel thopam asi labuktagi oirami aduna lawkumbasi chatnaido. Nakana maromda awaba khangdaba nungaiba pamba nungaidunata leirakpa midi oiba midi natraba hingchabagi wakhalon chelaba minungsi karino khangdraba nungsiba karino khangdraba imung adudi makhoi mangairi. Makhoidagi ngamba kanasu leite miyoiba pumba makhoidi loina nonjaduna leiragani haibagi wakhanda napanna yomduna leiraba imungni. Mani imung asi atay kana amagi imung nate mayamgi leigagi sen pumpham oiriba mayamna thagolon utliba mayamgi khura lakpagi yumni. Lakpagi loinabigi maming Pramo haina kaurami aduga machanupa anigi mamingna Thomba maditolen haina kauramido. Mama mapa anina sel pairi haibagum makhoi macha oiriba anisu mibu ude mibu kaisulatana khalli. Imung aduda ahawba insang matin kayama yauduna chak adubo harau chaminnari. Mama macha makhoi mari punna Pramo macha anida mieng thamduna asumna hairaklammi. Kari hapau haibage nakhoi anibo chaw nabuk thannaba chadana thabak suba yaba nate lausing thokpa yaba nate. Sasilo, imana oktuba makai hapak toribani. Magi loinabigi wahai aduda machabo nungsiba kaubana mateng toksinduna asumna hairai. Hapiyo, nacha anigi penaba hapiyo. Aikhoini hinglibase ichagini. Makhoibu chawnaba yokpa masa mau phanba haibase aikhoigi thaudani. Nokchei, mama mapa anigi wahai aduda macha oriba anido. Aduga chariba chaktu tapna chai. Ngaihaki matungda tolen mapabu yengduna. Ngarangahan onkiw lokphamado, baba, pamdi pami. Phau yamna thokpa ising yamna nungaiba mafam amani. Madugi khal khanbasu yadi.
ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯄꯥꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯖꯟꯒꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯏ ꯆꯨꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯄꯨꯊꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯅꯤ ꯂꯧ ꯄꯦꯡꯅ ꯄꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯐꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯔꯟ ꯅꯊꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯃꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧ ꯄꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯊꯥꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏꯗ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯣꯏꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯒꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯗꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯉꯣꯟꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯗꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯤꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯩ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯄꯤꯛꯁꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯏ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ
tumin tathak lona yengjaba nattana karisu haiba ngamkhidaba mitmangda tarang thokiba thodok mayam adu lona tuminna leitabana henkhiduna migi makada thabak suba yawba taibangi lichatni miyoi amana miyoiba amada ikai khumnaba haibasi taibangi machani kana amana kanabuso hanthana yengnade adubo yengi mahakti mahak mangairi haiduna mibu kaisuletana khalli yachanglapu matam aduda masagi kusuman lawu lakjari luchingle migi mama leimadu mayamgi selpufam oriba lakpagi mayumda sumang aduda leptuna imungda leiba mibo tanaba kaujari hoi iche pramo tabibro nanaw leima lakjariye hoi iche kanna kauribadu khumdrabada amuksu yumda mi kanamta leitabra khanduna nak yetu koire leiduna yengi adubu kanasu leibagi mami udrabada asumna amuk tapna haijai karage chakrabano kanam leibu udeni aina kauribase aremba tari horen amuk lakpana pharadra yumda chingso mata lehaude asi khanduna yumlomda halagi haiduna khongkap ani ahum thangdorakpani ahoba khonjenda imungdagi thorakpa lakpana mahakpo karem naraklami hai ngaikho nang khura maningda thabak tawduna leiringai tahaudre changakho leima yumadugi mapuna asumna hairakpada nofet tawduna mangon adu kakhalaktuna tapna thaduna leiriba phida adu phamthai aduga lakpada yengduna tapna tada aina lakcharibase ataigi nate ai khusuman ado bibiyo haijage haiduna lakchabani hojik numidangi chara lehaudriye lakpa haife noktaba yade haibagum noktuna pinida kaigi piroidunu nangi kusumanbo nangida nate inaw ngambagi yawna punna pidoribani ngaikho nangbu numidangi cheng leite haribro sel aduna nangi kusumal oina pirage aduga chengsu khare he pukho haina asum lakpado leimage manang naklammi tawrakliba lakpagi matauda hainadaba haibadu oiri leima taha asumna mu hairei tada thengsu sum thenglakle amukta pibiro aigi seldo ai chatnaba tawrageba yumda mapasu lehaude angang nupido khak lehawi hoine ado leima ai nangonda wa mata haige karigumba aina haigadriba wase nangna yaraba nangi sel phangdoni awaba thawaksu sohalloi ngasaidagi phamduna hainadrabasu hainadana tumina phamlambani adubu yai haibagum asum henjilakpa lakpagi matauda leima tuminna phamthaba ngamdraduna sauna phingna hawatuna asawa mieng ama lakpada yengduna asumna hai karino tadana khaliba wakhaladubo nangi makhada thabak sui haiduna aduguma miengdi yengbinu tada aikhoisu warabasu chara helabasu ijat amangaktuna hinglibani sen phangdrasu tokjagi sauna wayasi haiduna chatlagi haiduna tawi adubu khanghaude magi khudang adu pharai aduga asumna hairai nangna ngali do kanadano ha aingona natra kaino leima aibo adu ushitana ngangliba ayese nangumi keshulaitabi amana chaiba yaba mira ha pharakliba khut adu sapu kana kanthaduna sauna hai sembi sabiba mapu oirabasu hauna lonchai khangdaba manaba mi yengba ngamdaba sagi pukchen panba midi aidi kai khumdade asi haduna leima mangon adudagi kumthaduna sumang aduda gam chatpa hawi adubu sawbana yomlaba lakpa magna prapra kumtharaktuna hanjinna amuksu khudang adu phaduna hainadaba minok chimbal adu chingduna noklaga sa orebani ne hojiti nang boine chaba taredana nongsaigi mitmangda saji amom nangna jagoi saduna leirabada aine karamna tumina leithokpa ngamgani haibagi ngayhak asida tawriba mawong asida leima arembada masamang matari masana masabu kanjanaba kanna laurakle ho kana leige nupi phare laikai talakpana ibu phare mana ibu wa asi phawba loidringai machin adu kanna melakhe aduna haige tawba wa adu loisilma ngamde lakpa leimagi machin du menduna yamna sauna asumna hai nang bohoji aina aigi yum asida hatpada
Kanana nangbu kanbidori. Leima haribudu tai adubu masadu nanthoknaba kanna hotnaduna leirami. Tanja chaba haigadra natragana laibak thiba haigadra. Lakpagi nupi Pramod thongalomdagi machanidu makhut samduna changlai. Madu ubada lakpa mana taurambadu prab thadoi. Adu tata leimadu kaptuna leiri. Tauriba mapuroibana khaliba wakhalon adubu khanglabada miyam khangnaраklabadi afaba ama oiroi khanduna mapuroibagi michangda leptuna thuna leimagi manakta changduna he leima karino nang toribasibo ha nupi leite khangna nupa matomda lehowi khangna nang naigi nupa sibu phana ba hotnariba karigino nupi nang irang haudana nupa mane henjinba yabrani he lakpade tumina leiri wa maphawa haidre adubu leimadi waroba mieng amane yengduna lei Pramo mangonda taraktaba sunnati mitlugi pirangdo kaino ichena haibiribadubo ha aise nupine iwa ipuribe sulairabini aduga kaino ichena ifamda haibiribase aibu ijat yaudabi isage kai khumnaba kari su khangdaba nupiro ha nangi nupa asina yengliba mieng khaliba wakhaldi karigi jena udri aingonda taisinbiriba karigino nik launa pendaba khonthokta pendaba mieng yengduna khumlakpani leima mahakna adubu tade manada hapte ngami matagum Pramo mangak adu haigatuna laurai khangjare ibema nangase kanano haiba iwada maran pisindringai nang amuta lekane khangdringai chaikhro asumak makha taduna khumduna leirabadi lekai mi khangnarakani mahaki phajabam leite mahakti nupini masigi mathakta lairabini khana chainaba thoklabasu mana aranba tarani haiduna leima kaptuna mayum adudagi thorakle chatkrabada Pramo mapurebagi masamdu phuiduna nangna toribase karino ha nangna khalibase karino ba nangna khalibado aine khangloi haina khanbra ha nang kharadi helabani karigino nangna su ikaiba khangdribasibo Pramo kappi mahaksu mapurebagi asigumni chat asi yaningdraduna pindana lakpani thausadana imungda changlai leima somda yumda halakpaga karisu tawdaba saduna leirami mahaki nupina selowa chakkhraga tumina halakpa sida manaknana sangsenduna kadawrage tumina leirabadi sen piraktabra nangbu selawruge aduga jingwalake hairambadaine ha aduga karigino hoi mai haidana tumina leiribasibo leima tapna khummi moyumgi mido kanam lehaude aduini ai matha sari hauji karadigi jengna aikhoi chak chagadoino ichase chak lamba tari ise onthoi nangso madugi damal amuk khalibu oiri cheng leitrabasu chujak leiribasidi chujak ase phutuna ngasigi charaga loire kadobagi hayeng ayu ai chattuna se laurugi thokiba thodok adu ma tumina losinduna thamle hoi mai hairudri mapurebagi maphamda phajaba wafam ama oidre khanduna asumna mapurebana haibagi matung inna chujak adu phutuna ahing asima lenkhirami tamba ngamde miyoibagi punsidi mikup amada kari thokani haiba ahing nongai matam aduda lakpana mi khara nektuna leima khogi yumda lakle makhoi matai manawbo hatlucho haiduna maramdi mahakna arama thabak ama tawrubana masigi chairak mahakna soidana phangani haiduna masibu mahakna kibani aduna ahing asi loidringai makhoi matai manawbo hatlucho haiduna tawriba thabak asi tasengbagidi masana masagi maran kupnaba tauba thausin amani haibada haimanba thokleido yumgi thong adu kokok thinduna imungda leiba mibo tanaba kana haudoklami lakliba nupa khara aduna miyoi kharana kana kauduna haudorakpa sida tumtharamba matai manaw anido mikap thorakli moi baba kanano haiduna amute yengbiru choba mapalda asukana kauribase leimagi mapureiba oribadu hoi haiduna mapanda thoki adubu yamna hauba chuklawa makhon ama takhido makhol aduda leimasu taha thorakpani adubu leiramliba mi phatabasing aduna magi machin men khirami mapureiba mahakti ikhenglakta taduna leiri thangna thinduna hatlamle marak asida nongju mahaksu saruk yagi matagum leptana kan hekta churai akhak arau yauna
ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯅ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ? ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯁꯛꯅꯒ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯥꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ, ꯇꯥꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ, ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ꯫ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯈꯤꯁꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ, ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ꯫ ꯀꯩ ꯆꯥꯒꯦꯅꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤꯕ, ꯃꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯀꯣ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊꯝ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ, ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯗꯦ, ꯇꯞꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ
pakhang aina nangbu heni nusiri. Sakta chuda yengi ipata phajari. Luching lembi mathamoida yamna penjaba haibadu ori pakhang mana haribasi tabada. Adubu khankhiba lepkhiba wakhan phirep apaiba leichingum hongdaba thauna leibi luching lembini. Aduna pumnamapu phathaduna penthokduna nupa mangonda tathak yengduna asumna khumlai. Aisu khangjai nangna aibu kayagi matik nungsi haiba. Adubu pakhang nangi thamoibu kaisu leitabi aina arembada wahanbai pamde. Aibu waraubino. Aidi aigi pangthokadaba thoram ama lei. Masibu pangthokduna nokna aigi thawai ase ai thakhrani. Onthokna so lingjen khaida ai sabi nangse. Tanaubi leirang amagum leite. Phare. Nangna adumna harabanina aisu tumina leirage. Ado ai nangbudi ngaramge ko. Luhenba wahai asi maharamduna mafam adudagi chatkirami. Luching lembisu tuminna chakribadubu yengduna lehowido. Ngasaidagi leiriba nupa anidu leisabi mayamna leiriba domda changaktuna afaba saduna asumna haireklami. Ichal khoise chak chanadoira. Kai awatpa lei. Nabung aikhoisu hapcharamgi. Angamba kharada. Leisabi amana. Yarani hapidrabasu awatpa amta leijadre. Khomdorakliba pakhum asida nupa anidu haife khautal jai adubu handi. Ikai khangdabagi haunabi tapna makhatana khumlai. Kaino. Nabung ne khoisu hayuda. Nadragana ichaloina thongliba ensangado mahautangidana. Leisabi sing adu khadau thitpa haibadu oirabani tasengna adubu lemthoktuna tumina lei. Leptuna leirambadagi phamliba makhoigi manakta gitlauna phamtharai tolen amadi thawbadu. Tawriba mawong asida luching lembi mahakti sawningmana loiredo. Leisabi amana. Kaino tawribasibo aikhoisi nupini haduna usitribara. Ha chalo. Mafam asida chango haidi. Aikhoina leikagi ahal mayam tanaba laudringai. Nakhoina chinanao. Mafam ase thalautuna chakro. Haribadu manada hapte nupa anidu tumbu tumtharakle. Asawbana henkhibana laman khunningbagi mayayna helabi luching lembi mahakna khangaude. Thituna leiriba morok aduna tumliba nupa anigi mamit aduda joro hekta haijili. Khanghaudana tawrakpa sida khangprek khangna lauduna nupa anidu koichen hekjeli. Adubu mamitu udabana pangwadi waisenduna tusili. Amana amada kumhai ama oiri. Adubu leisabi mayam adu hoimai haidana yengduna lei. Nangna tawribasi matik charabani haibagi wakhalonda. Nakoi anita sigi siro daida. Malim lumnaba pokpa machani sidi. Siro. Nupa oktaba aniduta sena morok mahina mim anungda jangkhiba amadi kananasu makhoigi mateng tawdaba. Mafam chahaudabana manak aduda leiramba umachin tumba madatu sinduna tolen adu mikup aduda thawai thakri. Aduga thawba mana pukri aduda tasenduna iraknaduna siredo. Leisabi sing adu pumnamak asibo khangna thawsadana chak adu chaduna lei. Aduga loirabada mayumda hankhirami. Numidangi matamda macha anina sina phangi tabada mama mapa oiriba makhoidi angaubi haibadu oiredo. Leikaigi mising di kalakna sonai matik jai haiduna. Asum tawna numit kharani su haukhirami. Macha kaina bagi maichakna tumpham chapam amata khangdana leiringai tanja asida wakhana pumbangnari talak asida luching lembi mahakna kana ama khangdringai mina khangloidaba phijel setuna ahing amada laklami aduga thong adubu thilami. Thong thinduna haudorakpa sida tumlami pramo makeup thorai aduga nakanda tumliba mapuroi baba haudoktuna. Tabra moi baba mapanda thong thinduna aikhoibu koribase. Aikhoigi icha soidina oigani. Baba lao thoklasi. Icha na khoibu ngaribu oigani. Macha kaina maichak na tasengna pramo angaubi haibadu oirabani. Tawrakliba magi loinabigi matau aduda themjinbi. Manglan oiraboi ningduna asumna. Mama, nangbu mukta tapthako kaidawbage. Nangna nganglibasibu karino, ha? Nachado, aikhoibu thadokduna chakhrabani. Moidi, aikhoigi inakta halakpa kauba leiraroi. Nangbu tapthone. Asi hadna leiringaidani hanjinna amuksu thong adu kana thilakpado. Lakpa madi pramo amana amada yengne karino haina khali. Thong adu thinbe helakpana maram oiraga makoi anidu haunaduna mapalomna thorakpani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯃꯨꯁꯤꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗ ꯀꯛꯆꯥꯅꯩ꯫ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ?" ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯠꯇꯦ." ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯡ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯆꯤꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯎ." ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯧ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯐꯪꯖꯁꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯇꯞꯊꯧ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯇꯞꯊꯧꯀꯣ." ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯛ-ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯍꯧꯏ꯫